สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกับครูสุวรรณนะครับวันนี้เป็นนักเรียนม.5 นะครับเป็นนักเรียนม.5 ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสืออัปโหลดนะครับอัปโหลด5นะครับสวัสดีคุณครูสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับของครูสุวรรณนะครับจุดประสงค์ของการทำคลิปนี้นะครับเพื่อให้นักเรียนได้เรียนได้ทันนะครับเรียนได้ทันนะครับได้แบ่งเวลาในตอนช่วงมีเวลาว่างได้ใช้มันให้เกิดประโยชน์นะครับไม่มีจุดประสงค์ในการเฉลยนะครับจุดประสงค์ก็คือต้องการอธิบายให้นักเรียนมีความเข้าใจแล้วก็สามารถเรียนรู้ล่วงหน้าหรือว่าตามหลังได้อย่างมีความสุขนะครับครูต้องการให้นักเรียนทุกคนเก่งนะครับเก่งภาษาอังกฤษนะครับเราจะมาเริ่มเรียนด้วยกันนะครับหนังสืออัปโหลด5ของนักเรียนม.5 นะครับเราจะมาเริ่มด้วยกันนะครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดจอยให้ด้วยนะครับช่องของครูจะได้มีนักเรียนตามเยอะๆครับโอเคนะครับเริ่มครับโอเคครับเรามาถึง 3.10 Rescue นะการช่วยเหลือการช่วยชีวิตนะครับของหนังสืออัปโหลด5โมดูล3นะครับสำหรับเรียนม.5 ครับมาดู reading ครับข้อ1 match the sentence to the picture นะครับจับคู่ประโยคอันนี้กับรูปข้างบนนี้นะครับรูป A B C D นะครับมีอยู่5ประโยคนะครับคงได้นะครับดูรูปแล้วสลับดูความหมายของประโยคนะครับแล้วก็จับคู่แล้วใส่ไว้นะครับมาดูข้อ2ครับข้อ2ว่าthe picture tell us a story รูปบอกเรื่องนะครับ what is it about มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ listen and read the text to find out ลองฟังดูว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ check this word มาดูศัพท์ต่อไปนี้นะครับเป็นคำศัพท์นะครับที่ใช้ในเนื้อเรื่องถ้าเกิดนักเรียนหาแล้วนักเรียนลองเช็คดูว่าถูกไหมนะครับตามนี้นะครับบทนี้จะเป็นการช่วยเหลือคนงานเหมืองที่ติดอยู่ที่เหมืองใต้โลกนะครับนี่นะครับศัพท์เฉพาะตรง check this word นะครับมันอยู่แค่นี้นะครับโอเคนะครับเราจะมาฟัง 2A ครับ cave in นะครับดูเนื้อเรื่องตามเลยนะครับUnit 3.10 Rescue Exercise 2A page 70 Cave in You're working in a mine and you feel the ground shake. Walls start to crumble and you see big clouds of dust. You are 700 meters below the ground with no way out. This is what happened to 33 miners on the 5th of August 2010 at the San Jose copper gold mine near Copiapo, Chile. Their mine collapsed, trapping them 700 meters below the ground. Trapped. The mine was very hot and humid, which made living down there very uncomfortable. The miners drank water out of the radiators of the vehicles around them, and for food, they had some emergency supplies. For 2 weeks, the miners had no contact with the outside world, until suddenly they heard drilling. Their excitement faded, however, when the drilling stopped 2 days later. But thankfully, it started again, and on the 22nd of August, rescuers first broke through to the miners. In the first 2 weeks, each miner lost about 8 kilograms and made their 2 days' worth of supplies last 2 weeks. The rescuers gave the miners food, water, and oxygen through a hole they drilled into the mine. They gave the miners tasks to take care of each other so they wouldn't get bored.
Family. When the cave-in happened, the miners' families rushed to the mine. They slept in their cars and waited for any news. Before long, the government set up an area called Camp Hope, where they could stay during the rescue. They had a canteen, kitchen, toilets, and even a school and children's zone. The miners talked to their families through a radio that the rescuers sent down to them. Escape. To get the miners out, rescuers drilled 3 tunnels. They called them Plan A, B, and C. A and C didn't work, but B made it through. Rescuers used a special capsule to get the miners out. It was just big enough for 1 miner. The capsule had an oxygen supply and food inside, and wheels on the outside to slide over the rock. It was so small that the miners had to make sure their waists weren't any bigger than 90 centimeters to fit in it, by following a special diet and exercise plan. The rescue team even sent down a tape measure so the miners could monitor their waistlines. What happened? At 21:55 on the 13th of October 2010, the rescuers pulled out the last miner. All 33 men came out without any problems. They hugged their families and met the people who rescued them. All the miners were very happy to be free. The rescue was a great success. ก็เป็นเหตุการณ์ที่เหมืองถล่มนะครับที่ประเทศชิลีนะครับอ่านดูว่าอ่านและฟังดูนะครับว่าเนื้อหาเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ค่อยเข้าใจก็ลองฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ครูมีที่ทำแปลไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะครับลองฟังอันนั้นแล้วเสร็จแล้วก็มาดูอันนี้ซ้ำนะครับใช้วิธีฟังซ้ำนะครับแล้วก็มาดูความหมายตรงนะฟังแล้วก็ดูความหมายที่นี่ก็จะรู้นะครับโอเคนะครับถ้าหยุดดูก็จะรู้นะครับใช้วิธีหยุดคลิปก็จะอ่านได้ครบนะครับเนื้อเรื่องผ่านนะครับดูมีคำศัพท์ตรงนี้นะครับ miner แปลว่าคนงานเหมืองนะครับ trap แปลว่ากักขังนะครับติดอยู่นะครับ drill เจาะขุดนะครับ crumble พังทลายครับ fall down หรือ collapse นะครับ collapse แปลว่าพังคลืนพังทลายยุบตัวลงนะครับ rescue ก็ช่วยเหลือนะครับ radiator เครื่องทำความร้อนครับ contact การติดต่อสื่อสารครับ fade แปลว่าจางครับsupplies นะครับแปลว่าอาหารเสื้อผ้าสิ่งจำเป็นนะครับ make it through นะครับไปให้ถึงนะครับ reach a place after a difficult journey นะครับ waistline รอบเอวครับ waistline รอบเอวข้อ B ครับ read the text again and choose the best answer นะครับเลือกตอบจากเนื้อเรื่องนะครับถ้าไม่ได้ก็ลองดูเนื้อหาเมื่อกี้ซ้ำที่แปลไว้ให้ก็ได้นะครับข้อ 3 ครับ use the word from check this word นะฮะใช้ศัพท์จาก check this word box นะครับ in the correct form ต้องเปลี่ยนให้เป็นรูปแบบถูกต้องด้วยนะครับแล้วเอามาใส่ที่สรุปนะครับไม่ใช่ศัพท์อย่างนั้นไม่ใช่ยกมาเลยนะครับต้องมาเปลี่ยนให้เปลี่ยนเป็นรูปแบบที่ถูกต้องด้วยนะครับดูเรื่องเทนเรื่องอะไรนะครับช่อง1ช่อง2ช่อง3อะไรงั้นนะครับลองดูเรื่องเป็นไงตัวดีๆนะครับข้อ 3ไวยากรณ์ครับการใช้ a and the ครับคงไม่ยากนะครับ fill in the gap with a and or the นะครับให้เติม a and หรือ the a ก็เอกพจน์หนึ่งเดียวนะขึ้นต้นด้วยเสียง
พยัญชนะแอนขึ้นต้นด้วยเสียงสระนะครับเสียงนะครับไม่ใช่รูปนะครับเดอะนี่พูดไปแล้วมาพูดซ้ำนะครับคงได้นะครับข้อ5ครับ listening แล้วลองฟังดูครับก็บอก listen to the speaker 1-5 นะครับ and match them to the sentence A ถึง F 1-5 แล้วมา match ด้วย A ถึง F นะครับมาดูว่าเขาคุยกันเรื่องอะไรนะครับมีอยู่คนอันประโยคหนึ่งที่ไม่ match นะครับลองฟังดูครับExercise 5, page 71. Speaker 1. I hate seeing reports of accidents on the news, so you can imagine how I felt when I saw one on the motorway. It was cold and there was ice on the road. Suddenly in front of us, a lorry lost control and swerved into the path of another lorry. We managed to avoid the crash, but both lorries lost their cargo, which spilled over the road. It was very scary. Speaker 2. My hometown is in a very flat area by the sea, and when it's stormy, we often get waves sweeping into our streets. Just recently, it happened again, only this time it was worse than ever. Huge waves came crashing into our gardens and flooded our homes. The flood caused a lot of damage, but the emergency services were fantastic and made sure everyone was safe. Speaker 3. Last summer, the bad weather caused a landslide in my village. The side of a hill collapsed and caused part of the main road to break up. I was driving along the road when it happened. I've never experienced anything like it. The ground underneath my car had cracks in it and became very unstable. I couldn't move. It was such a relief when the rescuers arrived and got me out of there. Speaker 4. 2 summers ago, a fire broke out in the forest just outside my village. The fire was spreading quickly and was becoming difficult to control. The authorities gave orders for everyone in the surrounding villages to move to a safer place until they could contain the fire. We packed our most essential belongings and headed for the city, where we stayed with my aunt until it was all over. Luckily, the firefighters managed to put out the fire just before it reached inhabited areas. Speaker 5. There was a terrible accident in my town a couple of years ago. Some kind of mechanical problem in the bottle factory caused an explosion. The resulting fire melted all the plastic and released toxic smoke into the air that travelled for miles. It smelled awful. I remember everyone having to wear a surgical mask to get around the town until the air cleared up. โอเคนะครับคงได้นะครับถ้าไม่ได้ลองฟังซ้ำนะครับศัพท์ไม่ยากนะครับมาดูข้อ6ครับ speaking and writing imagine you are a reporter สมมติว่าคุณเป็นผู้สื่อข่าวนะครับรายงานข่าว cover the story of the miners in Chile นะครับเนื้อเรื่องนะครับของ miner ในชิลีนะครับเรามาใหม่แล้วมารายงานนะครับนั่นคือข้อ6เรามาพูดหน้าห้องให้เพื่อนฟังนะ6 7โอเคนะครับ3.10 นะครับ rescue การช่วยเหลือครับคงมีอยู่ที่นี้นะครับโอเคครับนักเรียนครับคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณด้วยนะครับบอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube ในลักษณะนี้โดยผมครูสวัสดิ์นะครับอธิบายให้นักเรียนได้เรียนก่อนนะครับหรือว่ามาตามหลังเพื่อทบทวนก็ได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดจอยให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ว่ามาเป็นสมาชิกช่องของครูสวัสดิ์ครับเรียนเก่งทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ please